Bocs o gemau Cwtsh. Corff Coeth. Bydd angen 2 berson neu fwy i chwarae'r gêm hon. Bydd angen darn o bapur a phen neu bensil. Sut i chwarae? Cam 1. Plygwch eich darnau o bapur mewn cynifer o rannau ag sydd gennych chwaraewyr. Os yw'n 2 berson, plygwch yn ei hanner. Os yw'n 3, plygwch mewn 3 ac ati. Cam 2. Byddwch yn darlunio cymeriad. Mae pob chwaraewr yn dechrau drwy dynnu llun pen y cymeriad. Unwaith i chi orffen, plygwch eich rhan fel nad yw eich llun yn weladwy. Pasiwch i'r chwaraewr nesaf. Cam 3. Parhewch i wneud hyn nes bod pob rhan o'r papur sydd wedi blygu wedi lenwi. Cam 4. Agorwch y papur mwyn datgelu'r llun llawn. Ychwanegwch linellau ychwanegol i gwblhau'r llun os fydd angen. Nawr mae gennych gymeriad bach gwirion. Nawr, ewch i gael hwyl.